Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. The Daily Star or ekkán news tula giyé, "Ensure their safety and citizenship first" hoiyé. Toi zibá niki Burukor president Mister U Tun Khin sáb asé, toi se UK based Rohingya right activist on return of refugee. Toi Rohingya refugee ókkol return óite ki ki zorurot yián Mister Tun Khin e hoiyé en hoódde. Yián The Daily Star or news, Daily Star or mazé asé Mister U Tun Khin sábe hoiyé de, Rohingya ókkol decór mazé wafes zaite, tarar foila cúrur mazé ensure ówa foribó, confirm ówa foribó, tarar safety, safety mani nirafot, citizenship mani decitta aironsá Rohingya hísabe. Ín zodi der hoilé yar baade manúic repatriation hoódde íba ói faribó de. Kiyólla repatriation hoódde íbar manúic wafes decót zon hoódde íba safety and secure ar sustainable repatriation zodi no ódde óile manúic wafes decót zon nan yián bála no óibo. Yián Mister U Tun Khin sábe Dhakar mazé Daily Star or mazé zibá interview goijjé íbar mazé hoiyé. Toi yar baade Mister Tun Khin sábe de hoiyé de decór mazé manúic wafes za hoódde íba manúicor safety sára, nirafot sára, citizenship guarantee sára manúic wafes decót zon yián bála no óibo en hoiyé. February 11 tarikor mazé Mister U Tun Khin sábe Daily Star or mazé zibá interview diyé, íbar mazé clear gorí hoói diyé de ki, zetún foijjonto Rohingya koumor nirafot decór mazé ói no aiyé, zetún foijjonto decór mazé Rohingya ekzonor zon no dibolla buli yiánoré hoói diyé. Mister Tun Khin e hoódde ki, zodi Rohingya ókkolore zodi citizenship do, tarar firar, tarar elom, health care, mani dabai ocúd gora, tarar das ín zodi ensure, confirm no ódde óile, tarar safety zodi no ódde óile, UN zodi, Bormar mazé zodi UN or zodi safety no táke de óile, safe zone no táke de óile, UN or zodi protection no fadde óile, manúic ín ere zon mani ziyól hánat zon, ere ani sára ziyól rakíbo, fonguri enguri rakíbo de, ere hon yáttun aró beci no. Etolla buli Rohingya koumore zibá zulum gorer, genocide gorer, atrocity gorer, ar das cleansing gorer, endilla gang rape gorer, ín beggún international law against gorer, crime against humanity gorer Bormaye. Etolla buli ín fura furi Rohingya koumottú hók ín faiyóre baade decót za foribó, decót diya foribó. Hók guarantee no óite, right guarantee no óite, hono time ot Rohingya ókkol decót feron nan biyotor no óibo, en hoiyóre hoiyé. Yahoo News ottu ekkán ki news tuille buli hoilé, European Union or zibá ambassador asé, íbar Twitter account or mazé ki tuille en hoilé, zibá niki European Union or ambassador to Myanmar, Bormar mazé zibá European Union or ambassador asé, zibár nam Christian Schmidt zibá asé, íbar zibá niki Twitter account asé, ere tuille de, zibár nam Christian Schmidt zibá asé, íbaye tuille en hoódde. European Union or torfóttu zibá niki Bormar mazé ambassador asé. Íba goto háftar mazé, zeéttor mazé Arakan state or mazé visit goitto giyé, íbaye saito giyé, repatriation gorí aní manúic hon zaga rakíbo, ar border elakar mazé saito giyé, aze ere das gas gusala ókkol haçiyóre dase zobin ókkol fuan gorí felar. Toi jinis ínore saiyóre baade íbaye íbar Twitter or mazé leikké de, ki leikké buli hoilé, ode añára giyé de ere beci beci zobin ókkol haçiyóre, gas gusala haçiyóre, fuan level plain gorí felar. Toi zobin ókkol, al zobin ókkol, gór bari diyé de gas gusala haçiyóre level banai felar. Toi ín manúic beggún decóttu neeli giyói de, e maincór gór ókkol gorí felar. Yiánoré añára ekki ei hísafe yiánoré añárattu ekkán buli hoó zimma asé, ei hísafe yiánoré añára duniyaré yó zana foribó en hoiyóre añára leikké. Authority in Myanmar also insist will heavily vet all returnees and only take back those verified as the residents. Complex and the controversial process, criticized, say it's likely to exclude large number of people. Bormar government ottu tará zettóma hotá ókkol fusár goijjé, tará zibá niki Bormar social welfare minister asé, zibár nam Win Myint zibá asé, íbaye hoódde ki, añára manúic ókkol aníyum de ínore verification process diyóre, ziín niki NVC card ókkol iín dóraiyóre, taráre aníyum, manúic ókkol aníyum de ínore rakíbolla buliyóre, tarár gór bari ókkol bañdí diyum, bañdí diyum de hoóde agottún aró double standard goríyóre. Age manúic batar sáni, sónor sáni tákile, ehón taráre thoinor sáni diyóre engorí diyum, en hoiyóre hoiyé en hoódde. Lekin European Union or zibá ambassador asé, íbar moksud yián no, íbaye hoitó saiyé de, am maincór gór bari ókkolore báñgi suri lut fat gorí, yiánor mazé zobin ókkolore dase level plain banai felar, tará dase kobza gorí felaibálla, maincóre oinno oinno zagat lariyóre rakíbálla saádde yián. dehá zar en hoiyére hoiyé. He said it is taking time because zibá Bormar social welfare minister asé, zibár nam Win Myint, zibá asé, íbaye hoódde ki, hoódde añáráttu hoódde repatriation gorí ainte manúic time lagedde kiyólla, añáráttu hoódde age eçé górbari ókkol ziín niki luksani óiye, íinoré noiya bañdá forer, íinoré eén gorá forer, eén gorá forer, endilla hodún jinícoré taráre highlight goijjé en hoódde.